Suma qhantatipxana munat jilat kullakanaka, jichhürusti yaqha ururakiw sarantxtana, jichhürusti 16 uru junio phaxsit sarantxtana, k'atakiwa pacha saraqixa. Ukata yatiwinakampi qallantapxañäni gobierno taypita, jupanakaxa mä wakichäw taypitxa arst'anipxixa. Jutkiri 6 phaxsinwa waranq waranqan irnaqawinakaxa utjanixa, ukhamasa arst'anirakiwa. Kunjamatixa Reino Unido uka kipkaraki Irlanda Norte chiqana jupanakaxa utachaw qalltapxanixa niya 7000 waranqan solisampixa, kunjamasa yatintapxañäni. Abril ha sido Qasaw phaxsiw sinti t'aqhisiñax utjaraki, ukan qullqis sinti iraqatarakix. Ukat llamay phaxsiw askirakix, qasaw phaxsits. Ukat mara t'aq phaxsix askirakiniw llamay phaxsits. Ukham kikparaki willkakut phaxsi, sata phaxsi, ukhamas taypisat phaxsinakas aski khusaxarakiniw. Ukat inuqapxaraktx aka Arranca Perú wakichäwix. Aka suyusti sinti t'aqhisiwitha nayraruw mistsunixa sas qhanañcharaki. Martín Vizcarra mallkusti Arranca Perú uka wakichäwiw inuqaraki, akampisti mä waranqan waranqapa, 90700 irnaqawinakaw utjanix aka marpachan sas qhanañcharaki. Qullqix apaqapxarakiw 50000 kilómetros thakinak lurañatak taqpach aka sullka suyunakan. Ukham akatakist 4000 waranqan waranqap soles qullqiw apaqatarakini. Akampist waranqan waranqap chikat irnaqirinakaw utjañaparakix. Aka wakichäwimpisti yapu lurañ tuqiruxa 373 waranqan waranqapa soles qullqiw iraqapxarakini, 76 waranqan waranqapa jaqinaka uka chiqan irnaqapxañapataki. Ukham kikparaki Trabaja Perú uka wakichäwitakisti 694 waranqan waranqapa ukha qullqiw iraqapxarakini, 226.000 jaqinaka uka chiqan irnaqapxañapataki. Ukatsti gobierno a gobierno atipawinsti qhanañchxarakiwa kawkir suyus atipsuxa uka. Atipsupxarakitaynaw Reino Unido, khaysa Gran Bretaña uka suyut, ukham kikparak Irlanda del Norte, jupanakampiw irnaqapxanix, paninpacha aka jach'a irnaqawix. Aka irnaqañasti aski ch'amätapatha, ukhamas waranqatsa jila jaqinaka, k'ataki wakichasiñapa munatanakapatha, aka irnaqawimpiwa irnaqasxarakini, kunjamati akansti 7000 waranqan waranqap soles qullqimpiwa irnaqapxarakini, ukhama kawkhanakanti lluqlla umax apki, uka ujanaka wakichapxañapataki. Ukham kikparaki qhipa tuqinakansa jan lluqlla umaxa apxañapataki, khaysa Tumbes, Piura, Lambayeque, La Libertad, Ancash, Lima thiyawja, ukham kikparaki Ica. K'umarañ tuqitx 15 qullañ utanakaw utachatarakini khaysa Piura, Lambayeque, La Libertad, Ancash, ukham kikparak Lima markan. Ukatsti irnaqawinak tuqitst yatiqaw yatichañ uka tuqitx luratarakiniw. 74 yatiqañ utanakaw utachatarakini Cajamarca, Huancavelica, ukhamas yaqha sullka suyunakan. Aka chika maratsti 1500 waranqan waranqapa ukha qullqimpiw irnaqañax qallantapxarakini, ukat akasti pä maratwa tukusiñapäxaraki, kunjamati gobierno a gobierno uka amtawisti ukham qillqantatarakiwa. Qhatunaka wasithampi irnaqawinaka qallantañapatakisti, aka suy mallkuxa miércoles uruwa mä sullka kamach apsuxa sas qhanañcharaki. No podemos. Janiw aljaña ujanakax sinti phuqsuykaraksnati. Ukat aka sullka kamachinx qhanaw qillqantatarakïnix, qawqha jaqinakas mantañapapx ukanakax. Ukham aljirinakax sumaw uñjañapapxix, khitinakat alasipk jupanakarux. Ukham kikparak alasirinakas uñjañapapxarakiw. 92 urunakaw saraqxaraki aka estado de emergencia uka amtawitxa. Ukatsti 199490 jaqinakawa coronavirus usurux atipsupxaraki, akampisti usutanakatsa jila usur atipsurinakaw utjaraki. Yatiwinakampi sarantasipkakiñäni, Ministerio de Salud taypitxa yatiyaniwa kunjamasa qhawqha jaqinakasa usutapxi ukhama kikkaraki, ukatanakasa utjaraki, akanxa masür mayaki 3830 jaqinakawa aka ñanqha usuruxa atipsxapxiwa. Akampiwa 199490 jaqinakaxa aski k'umaräxapxarakiwa, ukham kikipasa jupanakaxa utanakapana qhiparxapxi, ukhamarakiwa 172 jaqinakasa jiwatanakasa utjarakiw masür mayan. Jupanakampiwa 6860 jiwatanakasa utjarakiwa. MINSA taypitxa mä yatiyaw apst'anipxixa, akatpachawa 232992 jaqinakawa aka ñanqha usumpixa usuntatäxapxi sasa yatiyanixa uka kipkarakiwa. Jupanakaxa 10995 jaqinakaxa qullañ utankasipki, uka kipkaraki 1121 unidad de cuidados intensivos taypinkasipki, Lima markasti p'iqt'askakiwa sinti usutanakampixa. Akanwa 134080, uka kipkarak arxarakisti Callao, Piura, Lambayeque, ukxaruraki Loreto. Arequipa sullka suyuna 110 jaqinakawa aka ñanqha usumpixa usuntatanakasa utjaskakiwa, jupanakampiwa 6475 jaqinakawa usuntatapxixa, uka kipkaraki 135 jaqinakasa jiwatanakasa utjarakiwa. Puno sullka suyuna comando COVID-19 yatiyanixa 663 usutanakasa utjarakiwa, ukhamasa 11 jaqinakas jiwatanakasa utjarakiwa. Moquegua chiqana anchitkamaxa 843 jaqinakawa usuntatapxi, ukhamasa 7 jaqinakas jiwatanakasa utjarakiwa. Mastuqinxa Tacna sullka suyuna jichhakamaxa 654 jaqinakawa aka ñanqha usumpixa usuntatapxi. Jiwatanakas janirakiwa yapxataskiti, akanxa 12 jiwatanakasa utjakiw jichhakamaxa. Gastón Rodríguez, ministro del Interior, jupaxa yatiyaniwa kunjamatixa mä uta utjanixa qhiparapxañapataki taqpacha policianaka khitinakatixa asintomáticos ukhamapxiwa, uka kipkaraki yatiyarakiwa kunjamatixa jupanakawa anchitaxa ampi irnaqt'asipki aka ñanqha usu janin sinti aqantatañapataki, jupanakaruxa 720 solisaw churarasinixa, kunjamasa yatintapxañäni. Es al personal que ha actuado en la Taqpach irnaqirinakatakiw kawkirinakati aka ñanqha usun irnaqapkän jupanakataki. Taqpach policianakaw katuqapxanix, ukatx kawkirinakat utanakapar jithiqapkän jupanakayrïrust janiw churatäkarakiniti. Jutiri urunakansti 199000 policianakaw katuqapxarakinixa, 720 solisanaka bonotxa. Saw qhanañchankarakina Interior Ministro Gastón Rodríguez. Ukhamanakampiw yamapt'apxarakini kunatix jichhürunakasti jupanakax wal irnaqt'apxarakisa. Yaqhipanakasti jan khust'äwiruw puripxarakinsa jiwaratanakas utjarakinwa aka ñanqhampixa. Ukhamaw qhanañcht'atäkarakin kunas kamachaski, qué está pasando wakichäwi taypitxa. Tenemos Utjarakiw 11200 aka ñanqha usump usutanaka. Ukatsti irnaqirix mantanipxarakiw 4991 policianaka. Ukatx 495 policianakasti aka ñanqha usur atipjapxarakiw, ukhamkikparaki 200 policianakaw jiwapxarakix. Ministro Rodríguez chikt'askarakinwa kunati inuqapxarakinwa mä qhipartañ uta. Uka taypinxa 500 ikiñanakwa wakichapxarakitayna policianakataki. Khitinakati aka COVID-19 ñanqha usumpi mistupkarakini jupanakatak Puente Piedra chiqanxa. 10 policianakaw qullañ utarux apantatäxaraki, kunjämati jumanakax uñjapktax ukham. Ukat aka chiqansti aski wakisirirakiw. Qullirinakax utjarakiw, 15 qullirinak, ukhamkikparak 15 enfermeronak. Jupanakaw sapürux uñjapxarakin aka policía irnaqirinakarux. Interior Ministro mayamp sarsuniwaskakin kunati niyaw mistxapxarakini 5000 suboficialanakampi ukhamkikparaki 183 oficialanakampi. Jupanakasti ukat irnaqäwinakaruw maychasxapxarakini. Ministerio de Salud taypixa jupanakaxa apatatapxiwa mä laboratorio molecular yatipxañapataki ñanqha usunipachati janich jaqinakaxa. Akampiwa jupanakaxa sapürunsa niya 6000 uñachanaka lurapxanixa, kunjamasa yatintapxañäni. La epidemia nos encontró con solamente Aka usuxa mä laboratorio sata suypachanwa utjänaxa ukanwa katjawarakchituxa, 500 ukhamanakaruwa usunipxpachati sasina yatxatañatakixa. Víctor Zamora, K'umarawita, ministro p'iqt'iritakixa, laboratorio especializado sata, ukaxa ch'amanchatañapawa, COVID-19 usuta jank'aki yatxatañatakixa, ukhamata, virus, jisk'a laq'u qallunakaru aynacht'ayañataki, anchitaxa, 12 laboratorio sata, ukhamawa Perú suyusanxa utjaraki, juk'ampi jichhaxa utjaspa, ukawa amuykipataskaraki. Yänakaxa utjiwa. Ya, 250000 ukhamanakaw utjixa, usuta yatxatañatakixa. 450000 jutirinakana, jank'aki yatxatañatakixa. Ukhampachawa utjaraki. INS, uka taypitxa, akiri uraqpachana, kunjamapurisa, Perú suyusanxa, akiri virus jisk'a laq'u qallunakaxa, uka yatxatañatakiwa yanapt'araki. Ukaxa janiwa ukakïkiti. Perú suyusana aski yatxatiri qullirinakasti, juk'ampwa jupanakaxa yatxatasipkakiwa. Ukawa yäqt'añaxa sasinwa saraki akiri p'iqt'irixa. Instituto Nacional de Salud, santa uka taypitxa, wakichasipkiwa, yatxatasipkiwa, jiwaspacha ukanipxañasataki. Ukhamatwa, jank'akiwa yatxatapxaraksnaxa, uka usunïpachati, jan ukaxa janicha, sasinxa. Machaqa laboratorio COVID-19 sata uksti, Instituto Nacional de Salud, Chorrillos chiqanwa utanuqt'ayapxarakitayna. Uka taypinxa, 6000 jaqinakaruwa, sapuruxa akiri usunipxpachati, jan ukaxa janicha, sasinxa yatxatapxarakinixa. Aka simanan tukuyanxa centros comerciales ukakipkaraki galerías jach'a aljañ utanaka Lima markanxa irnaqaña aljaña qallantxapxani online taypita. Ukharuxa Ministerio de Salud jupanakaxa amtupxiwa kuna kamachinaksa yäqasiñapaxa aljañataki. Kunjamasa yatintapxañan. Aka urunakanxa qhatunakaxa jist'antataw uñjasiraki, Polvos Azules, Gamarra, Mesa Redonda, ukhamkikparaki Las Malvinas uka chiqanakana. Jupanakasti suyasipkarakiwa k'umarañ tuqi ministerio uka taypitxa uñakipapxañapataki kunayman amtäwinaka ukham aljañanakampi qallantapxañapataki. Próximas a abrir es, por ejemplo, Polvos Azules. Aljawinakax janiw utjkit, janiw aljawinakax jist'aratäkit, kunati utan qhipartäwinkaptanwa. Aljawinakatix jist'aratarakispa, ukat jaqinakax janiw alirix sarapkarakispatix, kunatix jichhürunakasti utankt'apxañäni, satächixay. Ukat ukanakampisti janiw phuqhapkaraksnat amtanakax kunjamäkitix ukanaksa. Ministra de la Producción Rocío Barrios jupasti qhanañcharakiwa, aka taypitsti utanakaru aljañanakax apanix sasa, kunjamati ukham amtatarakiwa aka estado de emergencia uka pachanakanxa. Amuyt'apxañän kunjamats aljapxaraksna ukanakatsa. Ukhamas janipuni sint aljapkarakispati kunati jan qutthapisipxamt satarakisa. Jan munirinakax utjapxapuniw, janiw taqinix mayaqxamuyapkaraktanti. Utarux qhipartatarakiw jichhürunakansti aka ñanqhax jan sinti sartaskakiñapatak, jan sinti t'uqintaskakiñapataki. Ukhama aka pachanakansti internet uka taypitkiw jaqinakarux aljapxarakini, ukhamkikparaki aka urunakansti comercio electrónico uka taypitsti walja jaqinakawa alapxaraki. ¿Eso qué quiere decir? Que se tienen que encontrar nuevos mecanismos de venta que compensen lo que ellos, de una u otra manera, van a tener menores ingresos por la reducción de aforos. Nos guste o no, en el mundo, todos estamos entrando a esta era digital motivados justamente por esta pandemia, para prevenir el riesgo. Irnaqañ tuqi ministra qhanañcharakiwa taqpach empresanaka Siscovid uka taypir qillqantasipxpana ukham aljañanakapampi qallantapxañapataki. Ukhamkikparaki ukañkamasti inuqapxarakiñapawa kunayman amtäwinaka kunapachat jaqinakax alasir mistxani ukapachataki. 2238 waranqani jupanakaxa irnaqawinakaps jaqinakasa chhaqxapxarakiwa, akaxa marzo ukakipkaraki mayo phaxsina jichha maranxa. Kunapachatixa aka cuarentena utasana qhiparxtana ukans qallantasisti, ukhamasa taqpacha irnaqawinakasa sayt'atasa ukarurakiwa qhipartixa aka ñanqha usuta. Ukatwa Instituto Nacional de Estadística e Informática, INEI taypitxa yatiyaniwa kunjamatixa jupanakaxa aka irnaqaw taypitxa aka Lima markanxa yatiyanixa. Jilpachaxa wayn tawaqunaka 25 marata 44 markamaxa jupanakawa jilpachaxa aka t'aqhisiwiruxa purintapxixa. Niya jilpacha 625000 yapuchirinaka jupanakas t'aqhisiwirus puripxarakiwa, ukhamaw jichhaxa jupanakaxa seguro ukanïxapxaniwa, kuna Pachamamasa tuqhasiwipasa phiñasitapas utjarakiwa, ukatwa Ministerio de Agricultura y Riego taypita, ukhamasa director de Financiamiento y Seguro Agrario del sector akchapirit p'iqt'iripaxa, Jorge Ordóñez jupaxa qhanañcht'anirakiwa kunjamatixa waranq waranqani taqpacha uraqinakaru yapuchirinakaruxa ampi jichhürunakanxa yanapt'anixa taqpacha wilamasinakaru ukakipkarakiwa jupanakaxa payiri qutu lurt'apxani, khitinakatixa jani seguro ukanipchi, jupanakaxa qallantapxanixa payir semana niya chika phaxsina, julio phaxsina. Yatiwanakampi sarantasipkakiñän munat jilat kullakanaka, jichhaxa yatintapxañäni kunjamatixa Congreso taypita mesa directiva uka jupanakaxa amtupxi, ukhamasa kuna yatxatañatakisa amtupxarakiwa, ukhamasa jupanakaxa uñakipt'apxarakiwa kunjamatixa jiskt'anqapxanixa taqpacha khitinakatixa qullq churapxixa, kunjamasa yatintapxañäni. Nosotros rechazamos que se tenga que hacer. Nanakax sayt'ayapxarakta kuna amtäwinakat utjki aka mesa directiva uka taypinx ukanak. Ukat jichhax jupanakarux yatxatatarakïniw. Kamach luririnakana p'iqt'iripa Manuel Merino jupasti qhanañcharakiwa aka paya mesa directiva uka tuqitxa, 120 ukhamkikparaki 122 inuqatanaka. Nayraqatansti amtatarakïtaynawa, kawkïrinakati comisión permanente uka taypin irnaqapki, jupanakaru qullqi yanapäwi churañataki. Payirinsti amtatarakïtaynawa, kawkïr kamach luririnakati 2016 maran mantapkana, jupanakaru qullq churañataki. Jan ukatsti jichha 128 kamach luririnakasti, 5200 qullqiw katuqapxarakitayna, taqpachatsti 600000 sulis qullqiw katuqapxarakitayna. Qhanañcharakiwa aka amtäwinakasti askiw musphayapxitux sasa, kunjamati jupanakasti janiwa chiqap uñakipapkarakitaynati juk'a irnaqirinaka utjatapatha. Aka taypitx amtapxarakta juk'ampi yatxatañataki, kawkïr jaqinakat akham amtapkän jupanakaru. Ukatx kawkïr kamach luririnakat nayra mesa directiva uka taypin irnaqapkän, jupanakarusti askiw yatxatatarakïn ukhamas juchapas phuqhapxarakiñapaw. Kamach luririnakana p'iqt'iripa Pedro Olaichea jupasti RPP uka taypin arsurakïna, kunapachati kamach lurañ uta jist'antaskana, ukapachanwa aka kamach luririnakax irnaqasipkäna, ukatwa septiembre phaxsin qullqixa churataskarak sasa. Aka mesa directiva ukaruw mayjt'ayañ munapx, nanakax chiqaparuw irnaqasipktx kunjamati irnaqañak ukham. Jan ukatsti masayp'uwa mesa directiva uka taypin irnaqirinakaxa, janiw akax ukhamäkiti sas amtapxarakïna. Lamentablemente, jichhasti mayiraksnaw, kawkïr kamach luririnakat qullqi katuqapkän, jupanak kutt'ayapxañapataki. Jichha semananwa mayipxarakini, kawkïr kamach luririnakati 5200 sulis qullqi katuqapkäna, jupanak kutt'ayañanakapataki. Mayt'äwitx, jichha miércoles uruw yatxatäwinakax tukusxarakpachäni, ukat jueves uru ukhamkikparak viernes uruw kutt'ayañatakix mayxarakiñänix. Khitinakati jichha mesa directiva uka taypin irnaqapki jupanakasti qhanañchapxarakiwa, jupanakaruti qullqi churatasphan ukhasti taqiniruw churatasphanx sasa, kunjamati aka nayra churatanakasti janiw chiqapäkarakiti aka artículo 21 jakhuwirjamaxa kamach lurañ uta taypinxa. Jichhaxa Huánuco chiqaru purt'apxañäni, akanxa p'iqt'irinakapxa mascarillas comunitarias sutinchata llukunaka churarapxataynaxa, taqpach ayllunaka kawkhijanxa sinti usutanakasa aka ñanqha usumpixa utjixa, mas tuqinxa Trujillo chiqanxa akanxa llakisiñarakiwa kunjamatixa taqpacha wila masinaka jupanakaxa suyt'asipki aka balones de oxígeno alañataki, samsuñataki, khitinaka masinakapaxa aka ñanqha usumpixa usuntatapxi, kunjamasa uñjapxañäni. Huánuco markan gobierno regionalampi ukhamkikparakiw Dirección Regional de Saludamp churapxarakïnwa 199000 lakarimkatasiñanaka. Purt'ayapxarakitayn marka irpirinakar Amarilis ukhamkikparak Pilco marka chiqata. Ukhamas churapxarakiniw Huánuco markaru, Rupa Rupa chiqataki. Uka chiqanwa aka COVID-19 ñanqha usumpisti sinti usupxarakitayna. 69.000 jaqinakaw khitinakatix pisi pisin utjapkarak jupanakaw yamapt'atapxarakini. Trujillo markan patak patak jaqinakaw wali jach'a siqintasipxarakitayna niya payurpacha. Samaqiñan balón alañataki 18 chiqanakana. Niya taqpachanjamaw alapxarakitayna usutanakar uñjañatak wakisiripana. Chiclayo markan Eurosuite qurpasiñ utanxa, policía katjarakitayn Lambayeque marka irpiriru Alex Rodríguez Alvarado mä warmimpiru. Ukhamkikparakiw uka chiqansti katjapxarakitaynwa kimsaqallqu chachanakampi warminakampiru, ukhamkikparak qurpasiña utan irnaqirinakaru. Jupanakarusti comisaría La Victoria chiqaru apapxarakitayna. Jichhaxa Puno sullka suyuru purt'apxañäni, Juliaca markanxa EsSalud taypitxa machaq uta jupanakaxa inuqapxixa. Akanxa unidad de cuidados intensivos taypitaki akanxa taqpacha usutanakaru yanapt'añataki akanwa machaq yänakasa utjarakiwa, ukakipkaraki samsuñatakisa uka manqhansa utjarakiwa. Ukhamwa jupanakaxa 59 irnaqawinakas taqpacha qullirinaka aka sullka suyutakisa utjarakiniwa. Jilpachaxa San Román markawa, jisk'a marka akanxa walja usutanakasa utjaskakiwa, ñanqha usus aqantaskakiwa. Jichhaxa Arequipa sullka suyuru purt'apxañäni jilpacha 100 irnaqirinaka q'umachañ tuqit thakinakan, jupanakaxa sayt'asipxatayna irnaqaw chiqapana, kawkitjanxa mayt'asipki ch'amampi arupsa ist'ayasiñataki, kunjamatixa jupanakaxa k'umarañ munapxi anchitaxa irnaqawipanxa, ukhamasa jupanakaxa mayt'apxarakiwa Omar Candia p'iqt'iriru, khititixa yatipxañapawa taqpacha mayitanakapa aka irnaqirinakana, ukhamasa mä amtäwis puripxañapa, jupanakatixa p'iqt'iristi jani ist'kanitixa, jupanakaxa utanakaparu sarxapxani q'umachasipxañapataki, k'umarapxañapataki, ukhamasa taqpacha wila masinakap thayas, jupanakaxa sarapxaniw jani ist'asiñch munapkchiti, nanakax janiw irnaqiri sarapkä sasa jupanakaxa qhanañcht'asinipxixa. Jichhaxa Puno sullka suyuru purt'apxañäni, llakisiñarakiwa, mä chhijisa utjarakitaynawa, akanwa jaytjataynawa mä jaqis jiwata, ukakipkarakiwa mä pä usuchjatanakasa utjarakitayna, mä jach'a auto, camión sutinchata, ukhamaraki moto carga ukampiwa, akaxa Juliaca Arequipa thaki chiqana. Román Ruellas Quillay jupasti apnaqiri, moto carga apnaqiristi k'atakiwa Juliaca qullañ utaruxa apatäxanaxa, mastuqinxa jiwatasa Josefina Quilla Condori, 54 maransi jupasti ukakipkan, uka pachan pachaw jupasti jiwxarakitaynawa, ukatwa policía anchitaxa yatxatasipki kunjamasa kamachänasa, ukhamasa kawkinkisa camionat apnaqiripa, jupaya aka chhijisti purixa, ukata juparuxa yatxatapxanixa. Puno sullka suyunkasipkakiñäni, llakisiñarakiwa, mä phichhantawisa utjarakitaynawa, akaxa grifo clandestino sutinchata Llalli jisk'a markana, Melgar markana, akanxa taqpacha bomberos jupanakaxa k'atakiwa Ayaviri jisk'a markata jupanakaxa sarapxatayna yanapt'apxañapataki aka t'aqhisiwi kunatixa utjäna. Jupanakaxa sarapxäna k'atakiwa taqpacha yanaksa k'umarapxañapataki, ukhamasa jani jupanakasa t'aqhisiwirus puripxañapataki. P'iqt'irinakasti yatiyanipxiw jichhakama janikuna t'aqhisiwis jiwatanakas usutanakasa utjkaraki sasa. Akaxa aski yatiyäwiwa, khitinakatixa AFP taypita qullqip jan apsunipchi, payir qutuwa qallantasini, khitinakatixa jan qillqantasipki. Kunjamasa juk'ampi yatiyäwimpi yatintapxañänixa juk'a yatiyäwimpi. Jumanakatï wayt'äwinakamp jan phuqhapkchita, ukat 25% AFP taypitxa jani apsupkchita, jichhaw jumanakax apsupxarakisma. Superintendencia de Banca Seguros, ukhamkikparakiw AFP SBS, amtanakaparjam phuqt'asina. Vamos a atender según el último. Katuqapxaw DNI qhipa jakhuwinakatjam, ch'usa, maya, jila jakhuwinakatjam. Kunapachatï aka urunak tukusxän ukatst, phisqa urunakaw utjarakin aka 60 urunakat taqi jaqi apsupxañapataki. 18 urunakat llamayu phaxsita 12 urunakkamaw marat'aqa phaxsitxa. Niya jilaniw 3000-225000 afiliadonakatxa mayipxarakina. 25% fondonakapat apsuñataki. Jilpach apsupxänwa kimsa UITs ukanakasti 12,900 solisanaka. Aldo Ferreni Integra taypit arxataniskarakïnwa anqa markanakankiristi kunjamsa apsupxani. Kawkir jaqinakati yaqha suyunkapki, ukat aka Perú suyun cuentanipkch ukhast, qullqix apsusipkaspaw, ukat jan cuentanipkch ukhast, AFP uka taypiruw mantañapapxix, uka taypit yaqha tuqit mayt'apxarakispax. Jumanakatï 25% AFP taypit apsuñ munapxaraksta mantapxarakismawa www.consultaretiroafp.pe uka taypiru. Uka taypin jajllipxarakismaw retiro 25%. Ukarusti apantatarakiniwa DNI khititix apskani ukan jakhupa. Ukasti alax kupi tuqinwa jaqhatasixa. Ukhamkikparakiw ukarusti kunans yuripkta uk apantapxarakiyäta. Ukhamas phuqt'apxarakiyätawa kunanakampiti wayt'asinkaraki taqi ukanakampi. Correo electrónico, kawkins utjapta. Jakhunaka entidad bancariankir ukat uka taypitwa qullqxa katuqapxarakiyäta. Masüru 15 uru junio phaxsita warurt'äwinaksa suni patxatsa amtasirakiwa, uruqt'ayasirakiwa, jutkiri yatiyäwinxa jiwasa yatintapxañäni, kunatsa aka uruxa uruqt'ayaña, kunatsa jallallt'aña, kunjamasa uñjapxañäni. Música andina. Uka sutimpiwa castellano arunxa uñt'apxaraktana. K'uchisiwina, llakisiwina, jiwasapxtanwa, sañataki, akhamawa, sarnaqäwinakasaxa, sañatakisa. Patapampa suni patxa chiqawjitana, jaqhatasiri, warurt'äwiwa. 2006 maratwa, sapa 15 urunaka saraqiri, akiri phaxsinwa, uruqt'ayatäkaraki. Warurt'äwi qillqirinaka, aski warurt'irinakawa, amt'apxaraki, markachirinakasa amt'apxaraktanwa. Yo me siento Nayasti wali kusisit wali jach'añchataw jaqhatasiraktxa. Kawkhanti akham wali suma warurt'äwinakax sartayatäkarak uka chiqan yurisinxa. Aka markasansti taqpach sullka suyunakan kunayman warurt'äwinakaw utjarakix. Wali khusa, wali sumapuniwa. Jichha maraxa, uruqt'äwipaxa, janiwa yaqha maranakjamäkiti. Janiwa jach'a utanakaruxa, thuqurisa, warurt'irisa, sarawapkarakiti. Warurt'irinakasa janiwa warurt'apkarakiti. Ukatxa, warurt'irinakasti taqi chuymapuniwa amt'apxaraki. Akhama ch'amapachanakanxa, nayraqataruxa, sartaskakiñawa. Kunapachanti aka usuxa qallantawkixa, ukapachatpachwa nanakaxa, uñstayasipkaktwa, qillqasipkaktwa, wakichaysipkaktwa, redes sociales uka taypitxa yatiyapxaraktwa, aruskipäwinakasa utjarakiwa. Nayasti aka utankt'äwi urunakan, utan qhipart'äwi urunakansti, uñanuqt'askarakïtwa warurt'äwinakasata, tukart'äwinakasata. Waljaniw taqi chiqan warurt'apxarakix jisk'anakas, jach'anakas, ukhamkikparakiw chuymaninakasa. Utapanak taypin ist'apxarak, ukhamas warurt'apxaraki. Perú suyusanxa, kunaymananakampiwa, q'uchurt'anxa yatipxaraki, warurt'äwisa, sinti sumapuniwa, jupanakaruwa, taqi munasiña chuymampiwa, arunt'ataraki. Chiqaskapuniwa, suyusanxa Patapampa, suni chiqawjitanakana, warurt'äwinakaxa, aski t'uqintatapuniwa. Aka suyusanxa, kunayman sarnaqäwinakatawa, qillqt'ataxa, ukatwa, amuyt'asipxañäni, juk'ampi ch'amanchaysipkakiñäni, akhama suma jakäwinaka jan chhaqtuñapataki. Jiwasatjamaskiwa, warurt'äwinakasa, nayraqataru sartuñapataki, amtuñataki, yäqt'añataki, charango, jacht'ayäwi, clarín, arsuyäwi, Cajamarca chiqana, guitarra, jat'intäwi, ukakipkaraki, yaqhanakampi, suma warurt'äwi, thuqt'añataki, ist'añatakiwa, wakicht'ataxa. Jan armasipxañäniti. Creo que mi objetivo como artista. Amuyt'askarakt khitinakati wali sum warurt'apkarak, khitinakati wali sum phusart'añs yatipkarak jupanakampi jak'at aruskipaña. Wali kusisiñjamarakiw kunati yaqhipanakasti arst'asipxaraki. Aka markan utjirinakasti, wali jach'añchataw yaqhipanakax jaqhatasipxaraki. Warurt'äwinakapatsa, phusart'äwinakapatsa. Yaqhipanakasti wali sum jach'añchapxarakis aka markan warurt'äwinakapxa. Cuando estés con ella, dime, cuando estés con ella, cuéntale. Alluqaniwa warurt'irinakaxa utjapxaraki. Jupanakaruxa uñt'añaxa wakisiwa. Kawkitanakanti jupanakaxa warurt'apxixa uka chiqawjitanakana yatiqañasataki. Puno en los ojos del mundo sutinchata castillan arunxa mä cinta Perú suyusata jupanakaxa inuqt'apxarakitaynaxa aka Puno sullka suyunxa. Akaxa jichhaxa mä festival jallallt'añ wakichäw taypinxa Japón suyunxa akaxa uñacht'ayasinixa Manco Cápac ukham sutinchatawa. Akaxa p'iqt'atawa Henry Vallejo jupata khititixa yat'ayi kunjamatixa mä q'axu waynu Puno sullka suyutxa nayrar uñkipasa jupanakaxa sarantapxi, ukhama juparuxa amtayapxixa. Ukhamasa akaxa yapxatasirakiwa wiñaypacha, jichhaxa Manco Cápac sutinchatawa taqpacha suyunakaruxa uñt'ayanixa kunjamasa sarnaqäwisa ukham Perú suyusana ukakipkaraki tunu arusanakasa nayraqata sarantañapatakixa. Pacha p'iqt'irinaka Estados Unidos chiqata jupanakaxa qhanañcht'anipi janiw munapkti aka hidroxicloroquina qulla masuqinxa Chile chiqanxa jupanakaxa septiembre phaxskamarakiwa jupanakaxa aka cuarentena apatatapxi kunjamasa yatintapxañäni. Chile markan utankt'äwi urunakxa llätunka urunakampi kimsa phaxsinakamp jitxatayapxarakïna. Kunatï uka chiqansti sintikwa aka COVID-19 ñanqha ususti sartarakïna, sintwa t'uxintarakïna. Uka chiqan usutanakasti 779,436ni, jiwaratanakasti 3362ni. Qhipartañatakisti amtxapxarakitayn 18ni urunakatpacha achuqa phaxsitxa. Ukansti usuntatanakaxa niyakiw 238nirus puritarakïna, jiwaratanakasti janiw utjkarakïnti. Jichhasti qhipartäwi urunakax niyakiw uñtatäkarak sata qallanta phaxsikama. Brasil suyu mallkupa Jair Bolsonaro qhanañchankarakïnwa Twitter taypita. Amtapxarakitaynwa ruso masipampi Vladimir Putin. Jupanakasti yamapt'asipxarakiniw aka ñanqha usut uñanuqañataki. Brasil markan 8873000niw usuntatanakaxa. Rusia markanxa 330000ninwa. Estados Unidos markaru arki aka pä markanwa aka ñanqha sinti katupxarakïnxa. Estados Unidos markatpachwa qhanañchanipxarakïna kunatï jank'aki jithiqayapxañapataki. Aka coronavirus ñanqha usutakisti jani apnaqatäxañapataki. Akïrinaksti Donald Trump mallkusti wali khusjamwa uñtarakïnxa, parlapxaraktanwa hidroxicloroquina ukhamkikparakiwa cloroquina qullanakata. Administración de Alimentos y Medicamentos, FDA taypit qhanañchapxarakïna, akïrinakasti janiw khusäkaspati sasna, ukhamkikparakiw qhanañchanipxarakïnwa, yatiyasinipxarakïn lluqs janiw khust'ayaskarakispati sasna. Munat jilat kullakanaka, ukampiwa yatiwinakampi sukt'ayxaraktana, jichhaxa jilata Raúl Chirca jupampiwa jaytantapxamama, jupaxa nuqanchik yatiwinakampi jupaxa sarantaniw, arunt'apxañäni. Imaynalla, Raúl? Allillam, panillay Briseida, ña kaypi chayaykamuniña, llaqtanchikkunapim chirichkanña, chayraykum wawqipanaykuna punchuyuq, hinallamantaq chayaykamuni warakachayuq. Aswanqa willakuykuña kaypiña kachkan.